Número 4. Su nahual o regente es Tonatiuh, el sol. Su ave preciosa es la codorniz. Nombre náhuatl, Nahui. Nombre maya, Can. Nombre quiché, Cajib. Nombre totonaca, Titi. Nombre zapoteca, Tapa. Nombre mixteca, Cumi. Nombre otomí, Go. El 4 representa el potencial, la fecundación, el crecimiento y la realización. Favorece el aspecto positivo del signo al que acompaña, pero puede actuar de forma inesperada, favoreciendo al negativo. Su consejo es estar atentos y prepararse para los cambios. El signo de lluvia es el 19º de la veintena. Su nahual o regente es Mozahuani, el ayunador. Se orienta al oeste. Su elemento es el agua y su color el negro. Su horario de máximo efecto es el atardecer. Su componente humano, las emociones. Nombre náhuatl, Kiahuitl. Nombre maya, Kawak. Nombre quiché, Kawok. Nombre totonaca, Tajkuk. Nombre zapoteca, Ape. Nombre mixteca, Ko. Nombre otomí, Daye. El signo de lluvia representa la sensibilidad, el placer sensorial y la alegría, la renovación de las cosas y la fructificación de los esfuerzos. Nos recuerda que todo tiene su tiempo y que antes de obtener fruto hay que regar la planta. En nuestra historia personal, la lluvia simboliza los hijos físicos y espirituales que hemos tenido. Los días en que rige lluvia son excelentes para dedicarse a la pareja y los asuntos sentimentales y de familia. Los nacidos en este signo son sensibles, profundos y atractivos, con un gran impacto sobre los demás y facilidad para establecer relaciones. Son valientes y energéticos, alegres y de mente ágil. Como la lluvia, son capaces de fecundar y nutrir sus proyectos. También tienen una tendencia a las ciencias y el ocultismo. En el aspecto negativo, la salud física y mental de lluvia es frágil. Si no controla sus impulsos, puede volverse presumido, chismoso, envidioso, deshonesto, cínico o burlón, llegando a herir de palabra a los demás. Consejo tolteca. Conténtate con lo que tienes y busca tus propios recursos. Concéntrate en tus propios asuntos y no desees el bien ajeno. No te envanezcas de tus realizaciones ni te descuides. Disfruta tus sentidos y cuida tu salud.